Nungjaknai twi sanmungno twi lama kasulaina nangkha Kailasahar Jamtoli ADC village Sagordema amchaio tongnai lukurok. Kailasahar bai chalano 20 kimi hai Jamtoli Sagordema amchaio sal khoroknwi simino nungjaknai twini sepni manya. O kamio tongnai kwbangkuk nukhungno Tiprasarokni nukhung twini jwngjal kwlai ma tongna nango. Kamio khungsa khungnwi ring kua tongmao abo hamya wngjak sal khoroknwi simino o kamio twi manthoya. Twi manthoya wngmano twi DWS habonogo thangbo waire bai saka, abono karwibo kamio neta hwnjaknairokno borokno simung bwlai rikha kamio nungjaknai twini sep khai rinani bagwi. Kamio aswk simiya nungjaknai twini simi jwngjaya kamio ri sunani twi tukunani o twinibo jwngjal. Haini bagwino damtham dambrwi lama kasulaina nangkha. Borok tei lama kasui tongmani jorao police station bebakno phaisok baikha. Nungjaknai twi sanmung sanwi damtham dambrwi choba khlaimani yagulo DWS bororok phaikha, phaiwi borokno kok rikha nungjaknai twini pump machine rinani bagwi. Abono karwibo kamio khungsa nungjaknai twi pump machine tongmao abo sal khoroknwi simi hamya. Hapang abono twi hai khe ba DWS habanok abono chai khlainani bagwi mungsa saktharmung nukjaya. Haini bagwino twi ni sep khai rinani bagwi kamini chwla bwrwi jotono thansa khlai lama kasulaina nangkha paithago. Twi rinani kok riwi lama kasulaimano rwsawi nahakha, abono karwibo tabuk jeswk twini pump machine aswk riya sak jora markhok bai khe borokno salbrumno twi rinai hinwi sama bai lama kasumano rwsawi nahai laikha kamini lukurok. স্যার, তাইলে সবসময় দিরিং আছে, এখন দেখুন অপারেটর। এখন ছাড়বো স্যার, কালকে। এখনো ছাড়ছে না রে স্যার। আপনার কাছে রিকোয়েস্ট, এখন অপারেটর যে সাপ্লাই স্যার দিরিং আছে স্যার, কেমনে হে দিলে দিরিং করে আর কেমনে চলবো স্যার? কেমনে চলবো স্যার? সবসময় হে দিরিং। है, लेकिन पानी का लिए खूब समस्या होया। लेकिन आज हम लोग का पीएस में फोन किया था, वो पानी का वो ऑफिसर आया, लेकिन ये हम लोग का पानी का थोड़ा प्रॉब्लम होता है, इसीलिए आज रोड में ब्लॉक किया था। छोटा छोटा बच्चा और लोग को पानी से नहीं मिलता है, किसी को क्या बीमार हो गया, इसीलिए हम लोग कर रहे हैं। ये कौन से इलाका है? सागलडमा इलाका है हम लोग का, सागलडमा आदिवासी हम लोग का। तो ये पॉपुलेशन कितना है? पॉपुलेशन इधर में हम लोग का इधर कम से कम 100 होगा, लेकिन हम लोग का 100 हो जाएगा। इसका बहुत समस्या होता है, प्रॉब्लम आता है, लेकिन इसलिए हम लोग आज ये पीएस में हम लोग सर उन लोग आया, देख लिया, हम लोग को रिक्वेस्ट किया, ये रोड आप लोग ब्लॉक मत करो, लेकिन पानी के लिए वो लोग देखेंगे बोले। ये कौन ऑफिसर है? ये ओसी है, टू स्टार था, लेकिन उसका हम नहीं देखता है, लेकिन टू स्टार है, वो ऑफिसर है। डीडब्ल्यूएस डिपार्टमेंट का कोई ऑफिसर आया था? डिपार्टमेंट में ऑफिसर आया, लेकिन हम उसको नहीं जानता, किंतु ये पानी के लिए ऑफिसर आया, वो बड़ो बाबू आ रहा है, टू स्टार था, वो सब इंस्पेक्टर था। अभी तक पानी मिला? पानी अभी तक तो मिला, लेकिन कल नहीं मिलेंगे, क्या करेंगे? सॉल्यूशन, फाइनली क्या सॉल्यूशन है? ऑफिसर का सामने वो पानी देगी बोले, लेकिन अभी तक दिया, लेकिन कल नहीं देगा तो ये हम लोग कल नहीं तो हम लोग जाएगा ऑफिसर को नेक्स्ट अभी करेंगे, कल अभी तक किया था, कल करेंगे फिर।